Kahvenin sanatını işliyoruz. Ecdattan aldığımız terbiyeyle. Bakır mangalda pişmesi gereken kahvemizi burada onu hayal ederek bu şekilde pişiriyoruz. Yavaş yavaş pişiyor, yavaş yavaş köpürüyor. Ve bunun lezzeti, şu andaki kokusu o mangal kokusuyla birleşince aliyül ala bir şey oluyor, bir his veriyor. Deniz karşımızda, gemilerin ışıkları yanıyor ve burada biz közün içerisinde kahve pişiriyoruz. الشيطان الرجيم إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم
Aşkların rıza ve teslimiyet diyor. Mektepteyken ki rıza ve teslimiyet zaten artık vücudun en önemli, insan kamilin en önemli şeylerinden, noktalarından. Mektepteyken bunların aralarında aşk başlıyor, tamam mı? Zaman zaman buluşuyorlar ve tek Eyni Mana adlı bahçede dolaşıyorlar. Buradaki Havz-ı Feyz kenarında sohbet ediyorlar. Bahçenin sahibi her şeyi bilen, Gördüm görecekler diye ödüm kopuyor değil mi? Ödüm geriliyor yazmış. Sen de gördüm görecekler diye ödüm kopuyor. Buna bir şey yapmışlar bence. Bana bir mektup geldi, içinden ben çıktım. Ya. Güzel kızım, bugün okulunun son günü. Allah'ım seni ve arkadaşlarının yeni bir hayata başlıyorsun. Allah önünüzde bütün engelleri kaldırsın. Gönlünüzde güzel olan, hedefinizde güzel olan her şeyi Rabbim sizlere bahşetsin inşallah. Yeni hayata merhaba diyeceksiniz. Belki buruk bir üzüntü var, arkadaşlarınızdan ayrılacaksınız ama her bir başlangıcın bir sonu var. Rabbim bahtınızı açık olsun. Başarılarınızın devamını diliyorum senin ve bütün arkadaşlarının güzel kızım.